Helo, fi yw Sally Holland a dwi'n athro gwaith cymdeithasol ym Mhrifysgol Caerdydd ac yn y fideo ber hwn dwi'n mynd i gyflwyno'r Gwerthusiad Incwm Sylfaenol ar gyfer y rai sy'n gadael gofal yng Nghymru. Mae'r peilot yn rhoi 1,600 o bunnoedd cyn treth pob mis am 2 flynedd i bobl ifanc sy'n troi 18 oed ac yn gadael gofal. Dyn ni'n CASCADE yn arwain y tîm ymchwil gyda cydweithwyr yn Kings Llundain, Efrog, Rhydychen a Northumbria. Rydyn ni'n gwerthuso'r peilot Incwm Sylfaenol mewn 4 ffordd. Yn gyntaf, rydyn ni'n mesur effaith y peilot ar ganlyniadau y pobl ifanc, nid jyst cyflogaeth ac incwm, ond hefyd y iechyd, lles a mesoedd eraill. Rydyn ni'n gwneud hynny gyda arolygon a cysylltedd data. Yr ail peth ni'n gwneud yw archwilio profiadau pobl ifanc a'r oedolion sy'n gefnogi nhw. A rydyn ni'n gwneud hynny trwy gyfweliadau ac ar sylwadau. A trydydd peth rydyn ni'n gwneud yw mesur costau a manteision ar raglen trwy werthusiad economaidd. Ac y pedwerydd peth yw adeiladu theori am sut mae'r raglen yn gweithio a gwneud cyfraniad i dealltwriaeth polisiau Incwm Sylfaenol. Mae pob rhan o prosiect yn cael ei cynghori gan grŵp o pobl ifanc gyda phrofiad o ofal sy'n gweithio gyda ni drwy gydol y prosiect. Mae gobaith gyda ni bydd y canlyniadau yn bwysig i'n helpu ni ddeall mwy am raglenni Incwm Sylfaenol a sut i gefnogi pobl ifanc sy'n wynebu heriau. Diolch am yr wrando.